Awor aki nos ta pará na Morotin, nos ta pará patras di Rincon. Aki nanan nos tin e sentro di resiklahe. Nos tur sa den pasado dia ku nan a kuminsá ku e idea pa pone un sentro di resiklahe na Rincon, e intenshon tabata pa pone na entrada di Rincon pariba di e vèlt ku tin na entrada di Rincon ei. Despues tabata tin hopi reklamo, nan a disidí di pone e sentro di resiklahe aki tras nan. Lokual ku nos tin ku komprondé ku tin un diferensha entre sentro di resiklahe i landfill. Un sentro di resiklahe ta un sitio kaminda ku bo ta haña bakinan manera bo ta mira aki, hendenan ta trese nan shushi, nan ta separ'é, ora ku e bakinan yena nan ta kue e shushinan hiba nan kaminda ku e shushinan tin ku wòrdu resiklá òf wòrdu tapá bou di tera. Un landfill ta un otro un sistema kaminda ku bo ta trese e shushi i e shushi ta wòrdu pone riba tera òf e ta wòrdu tapá bou di tera. Na e sitio aki na Morotin nos tin un sentro di resiklahe ku ta wòrdu yamá landfill. E situashon awe dikon nos aki ta tras pará ta pasobra ku nos ta pará nèt dilanti di e sitio aki. I bo mes por mira e situashon mi tras aki ku tin un seru asina grandi di shushi ta akumulando akinanan. E shushinan aki ta ilegalmente tirá aki bounan. Pa bo pone shushi ariba terenonan públiko, bo mester tin un pèrmit di Kolegio Ehekutivo pa bo por pone shushi aki bou. Pero ta parse, segun nos a komprondé di un persona ku tabata traha akinan òf ku ta traha akinan, ku ántes hendenan tabata drenta bai patras bai dòmp nan shushi, pero resientemente nan a sera e espasio pa drenta ei tras i awor tur shushi ta wòrdu poné aki dilan i ta akumulando kreando un ambiente tóksiko aki dilanti di e sentro di resiklahe aki na Morotin. E kaya aki ta un kaya ku ta wòrdu usá hopi pa turistanan. Vários turista ta pasa akinan, nan ta mira e porkarianan aki bou, holó stinki ku kantidat tur tipo di shushi bashá aki bou. Banda di esei tambe hopi kosnan kímiko ta wòrdu tirá aki bou. Awa ta kai Awa ta bai ku tur e kosnan aki, aki banda nan hopi hende nan tin kunuku plantashon, kosnan kimiko ta bai kontaminá plantashonnan aki banda. Nos meta, nos propósito di esaki ta, ta pa pidi gobièrnu di Boneiru, Selibon NV. ousilio. Nos ta pará aki dilanti e sentro di resiklahe na Morotin na un landfill klandestino ku no ta hañando e na atenshon nesesario pa resolvé e situashon aki. Por fabor, laga nos duna e situashon aki atenshon.